ngapha kuyashota asibona sikhuluma yasemqasha oh Mantosi nabantu sebomveka phembe abakamhlambu namono njengamabele abakamgapha abakwandinisa abakwamlotshwa namhlanje nangu makoti la ekhaya kwaThulibheka uyangena uzosifakela iphalishi uzokwandisa umuzi kaNhlangothi manje njengekhwela ekhaya sicela uba athola abantwana abe nabantwana la ekhaya kube isibongo sakaMosongo singapheli nomuzi waThulibheka ungapheli uhlala ukhona zaseyikhuleka-ke inkomo ezengwane ethe mandlayo uqasho uMashezinja kwekamgcobo ungubazandile emnyama embathwa pho kambathanga zona embatha ihlangu kwakezabafokazana uqashwe bemshiya ephikelele kwelasenkandla ingwane le inzala abantu bakwaMasango bonke la usuka semqalaqala umuntu ngathani ngale kwentaba bathi ithumbu kwakweza amadoda ngena shomo yethi mngani siyakhuleka yebo lezo nkomo ekakhulu uzimanyazini uDumphume nje ngathi ungalekile uhahololo umhlathela weinhloko zabafo unsuku ziyabalwa umgqibele nesonto engingalazi lokufa ukuthi kuyoba yiliphi iyakhuleka lezi nkomo ekantangothi ngoba ibomvu ngamanxeba yebo kaMsanga usanga sephuki ngoba phu inkomene kwezemgodlovu zomkhandovu impisi abayithumela ngaphesheya komthathuze yayawela umkwazi kaliqhaqhaqhelwa zinyoni Nhlangothi lowo yethi mngani siyakhuleka yebo lezi inkomo yebo ekamgqugquma yebo ziyethiyethe yebo silona kuzimbili yebo yakwamdluli yebo usihlathise ngane yebo inkazana ishatamkende yebo utikana mkhulu la ekhaya isihlathi sethini sabona yakhuleka lezi inkomo ekasikeke kudluka ngoba kwafela inombolo umlunguzi wamashele amabili isentela kana phondu umcondo lonzimelela uthesi yebo mantombazana yethi mngani siyakhuleka lezi inkomo ekantandokazi umbambo zakuminya ukuba zinginenyanga angoba enkulu insizwa beza kwabo kwamanqele yethi mngani yasekhuleka lezi inkomo ekabhaqobhaqo unduku zamshaya emathangeni njengezibuko uQueen Victoria usithombe sesele baba lo sesandile yethi mngani siyakhuleka lezi inkomo ekashela lebhuxe into emnandi semadodeni ungane ifunde kabi esibhudeni safunda imkhuba ubaba motorizer lapha esandleni yethi mngani siyakhuleka yebo lezi inkomo yebo kamnyama yebo hu kwathi sithi itata yebo mhlapha ubaba umdala la ekhaya yethi mngani siyakhuleka lezi inkomo kamshakazi ukuvuzela umuntu ngehemu kweza kwabo kwamanqele ukamthula omude ulabelungu baba umkhulu umshakazi olamba nomanyazini yethi mngani yakhuleka inkomo ekakhoshela bomvu onjengentolwane
mhlaka ntansi ngoba ngabashisi zashisa basekhawolini zashisa basekhawolini kwamthinisi Ethi mngani siyakhuleka Nkosi lezi ekhaya. nkomo. Hey kasobiziwe uyabiza ngale kwentaba ugwethe lomaniki umuntu owawela ngaphezulu wewela ifungwini waze wodi khapha cha ubaba lozala mina sobiziwe Yakhuleka lezi nkomo ekamzuchithwayo umfazi omuhle ngento yakhe ubaba uma seyisuthi ozala mina. Siyakhuleka lezo nkomo ekabhidla bhelebane umlenze wenkunzi sanqasha usibumbu samuka nomfula ngoba samuka nosigwinye matabhana baba loyo ngizalayo balale masana sengizobiza omkhulu manje yakhuleka lezi nkomo ekanzima lemnyama eweleka lamadola kwashimpula umbekana ababeke ngawo yebo thongeni yebo wangema umnyepho onyephe ngaphansi kwamantombazana ubaba umkhulu omncane wokugcina kwamamdletshe yakhuleka lezi nkomo ekankulu ngudla phezu komzinyathi kothi mhla zemukayo zokanda obani ngoba zokanda onina bonke zongena ngeke kodwa sesiqedile Hayi izinkosi! Hayi izinkosi kushiwo! Hayi izinkosi! Hayi izinkosi kushiwo! Fechou,
Ebe,